الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршал, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба йижарий массарна. Вай тховса рогӀера Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлча, вайна гуттар а атта йолуш Ӏамал ю иза. Оцу Ӏамал дуьхьал Дала вайна деш доккха хила долуш долу дика ду. Иза хӀун Ӏамал ю иза аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «من قال حين يسمع المؤذن». Милла велахь а, ламазан азан деш шена хезча аьлла верг. Ламазан азан дина даьллачул тӀаьхьа муаззино, ламазан молла кхайкхаш волчо тӀаьххьара «Ла илаха иллаллахӀ» цо ала ма аьллехьа, хӀара дешнаш аьлларг милла велахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун дешнаш дара уьш? «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا». ХӀара дешнаш аьлларг милла велахь, ламазан молла кхайкхаш шена хезча, оцу молла кхайкхаш волчо «Ла илаха иллаллахӀ» аьлла, чекх ма ваьллехь, хӀара дешнаш тӀехӀуьттинарг милла велахь а, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «غفر له ذنبه». Цуьнан дӀа мел даханчу кегийчу къиношна Дала гечдийр ду, боху. Цуьнан дӀа мел даханчу кегийчу къиношна Дала гечдийр ду. Оццула доккха дика ду АллахӀ Дала Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматан деш. Ламазан шена азан деш ма хезнехьа, и азан деш верг оцу ша деш долчу азанах чекх ма ваьллехь, цу тӀаьххье дӀа а деана, хӀара дешнаш ладугӀуш волчо тӀехӀуьттичи, цуьнан дӀа мел даханчу къиношна АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала къиношна гечдинчарах дойла вай, къинхетаме волчу АллахӀ Дала Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дендинчарах дойла вай, кхана догӀу долчу къематдийнахьа Делан Элчан шафаӀат хир долчарах дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.